Tsarani ndipo muli ndine Matilda Majawa. Tipepese kamba kuyamba nkhanizi mochedwerapo. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Amalawi akuyeneka kumukhulupirira potengera makamaka zitukuko zimene iye wapanga mzaka zinayi zapitazi. Ana akhanda amene akubadwira pa chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre tsopano azilandira chiphaso chobadwira pa chipatalachi. Ndipo mulipoti lathu lapadera Times yapeza kuti makolo ena ana ulumali osamva ndi kuyankhula akumawasiya ana awo ku sukulu zogonera konko nkusiya kuwathandiza. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti Amalawi satengera zomwe andale ena akhala akunena kuti iye sadapange chitukuko chilichonse mu zaka zinayi zapitazi. Achakwera ayankhula izi ku nyumba ya malamulo pomwe amapereka tsatanetsatane wa momwe zinthu zilili mdziko muno, State of the Nation Address mchingerezi. Koma mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo George Chaponda wati mabwana mkubwa a maboma ndi omwe amayeneka kufotokoza zomwe Achakwera anakamba. Kathy Maulidi ali ndi zambiri mulipotiri. Achakwera omwe ananena kuti dziko la Malawi lakhala lili pa ululu kwa nthawi yayitali chifukwa choti wamakoza zinthu zina ati pakadali pano dziko lino tsopano likuona zitukuko zomwe iwo apanga. It is clear that the systemic surgery we have undergone in the past 4 years has indeed been painful. In 2020, it was painful to some in the trucking business when I declared that I would focus on bringing Malawi's dead railway system back to life. Umu ndi momwe mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo George Chaponda ayankhira zomwe alankhula Achakwera. Kwa ine akana manena zama zijana auza mtundu wa Malawi mu 2020 ananena kuti zakupasani mzakhala ndi ntchito 1 million kwa 1 million zachitika anthu akukhalabe opanda ntchito ena akungozipa chifukwa akulephera tsopano zochita ena akuthawa dziko lino kupita ku South Africa. Izi ndi zinthu zimene iwo akana manena. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu anthu la CHRR Maiko Kayatsa ati mtsogoleri wa dziko lino walephera kufotokozera Amalawi momwe anayendera pa ulendo wake wa ku United Arab Emirates komanso kuti nkhani za mafuta ndi dzikolo zili pati, potengera kuti Achakwera adalonjeza kuti adzafotokoza bwinobwino ku nyumba ya malamulo mwezi uno wa February. Mwezi wa December chaka chatha pamene president amafotokoza za maplani awo pamene afuna kuwazire vuto la mafuta adanena kuti njira ya government to government azayifotokoza bwino pamene azakapereka speech yawo ku parliament sona. Komano taona kunena kuti apapa sanayankhule china chilichonse zokhuzana ndi arrangement imeneyi zimene zikupereka mafunso komanso mwina kuchita lezi madandaula kuti kodi boma lili serious. Muzolankhula zawo Achakwera anati anaganiza zopita ku nyumba ya malamulo kukafotokoza zitukuko zomwe apanga, ponena kuti akufuna kuti izi zikhale mu mbiri ya nyumbayi. Zina mwa zitukuko zomwe makamaka Achakwera anafotokoza ni monga ngongole za bungwe la NIF, masikimu pofuna kutukula ulimi, misewu, zipatala komanso kugawa chakudya kwa omwe akhuzika ndi njala. Ana akhanda amene akubadwira pa chipatala cha Queen Elizabeth tsopano azilandira ziphaso zaunzika pa chipatalachi. Izi zikutsatira chipinda chatsopano chimene ntchito ya Bravo imene ili pansi pa bungwe la Comunità di Sant'Egidio yakonza ndi ndalama zokwana 6 million kwacha. Oyang'anira ntchito pa chipatala cha Queens Sipho Nyasulu wati makamaka makolo amakatenga ziphasozi ku maofisi a National Registration Bureau mu mzinda wa Blantyre zimene zimasokoneza ntchitoyi. Iwo akufotokoza. Zimene zachitika lero ndi thandizo la mtengo wapatali kwambiri
kubwera kwa anzathu a Bravo kuzatikonzera malo woti tizitha kupereka ma birth certificates kwa ana amene angobadwa kumene. Mbuyo zimativuta chifukwa kunoko timangotenga chimene timati birth report ndikuwapasa anzathu NRB kuti akonze certificate, komano panopo zonse zichitikira kuti kunoko. Mkulu wa Bravo a Potiphar Magombo wati iwo athandizira apa ntchitoyi pofuna kupititsa patsogolo ufulu wa ana. Sanamira zathu ngati Bravo program kuti malo amene pakuyenera kuchitika kalembera wana ndi malo olongosoka, malo amene tinganene kuti akhoza kupereka chidwi kwa amayi amene abereka ana kuti alembetse ana awo. Ndipo oyang'anira zakalembera mboma la Blantyre ku ANRB a Samuel Mongola wati izi zithandizira ntchito yoti ana azikhala ndi ziphaso. Dziko la Malawi ndi dziko limene timafunisisa ngati dziko kuti ana amene akubadwa onse tiziwalemba. Ndebe chochitika chimene chilipo lero kuno ndi cholimbikitsa chifukwa chani, chifuna kuti chitithandizira kuti tikwanise osati kungolemba kokha ana amene abadwa ku Malawi, komanso kuno ku Queens zithandizana kuti pamene mayi amene wabereka mwana tikumutulutsa kupita ku nyumba akali ndi mwayi otenga chiphaso chakubadwa chimene masiku ambiri chakhala chikuvuta. Ndebe poti zichitika tsiku lomwelo kukhala mwayi wapadera kwambiri ndipo tikhatikwanisa mbali imeneyo. Kampani zokwana 11 ndi zomwe zaonetsa chidwi chofuna ntchito yomanga msewu wa Liwonde Matawale. Izi zadziwika pamene kalata zopempha kukonza misewuyi kuchokera ku kampanizi zimatsegulidwa lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Zina mwa kampanizi ndi zochokera m'mayiko a China, Turkey, Iran, Zimbabwe, Kuwait komanso Portugal. Mkulu ona za ntchito ku bungwe lomanga misewu a Joel Longwe wati msewuwu omwe umangidwe mwa makono ndi ofunika kwambiri chifukwa utukula ntchito za misika mwa zina. Jimmy Chazama akulankhula ndi Alongwe. Lero timasegula mabits amene mwaonera mujamu ali magawo awiri, ina technical ina financial. Lero tangosegula ma technical bits, ma financial bits sinagwire amene atatenga akasungisa ku banki. Process njona kuti tifika pena baya tikakhala pene bacha tikaunikire wonse ma technical bits ma figures amene apange qualify malinga ndimene ufuna mu bidding document. Those only who proceed to open their financial bits. Nzimene mapanga lero msewa Liwonde Matawale, as you are aware, is in very bad shape. Msewa jawakalisa fajake bua panopa kuti pange rehabilitate. Apart from kupanga rehabilitate msewa mene mja tikaso Weighbridge. Times yapeza kuti makolo ena ana uluma losamva ndi kuyankhula akumawasiya anawo ku sukulu zogonera konko nkusiya makamaka kuwathandiza. Chomwe chili chokhumudwitsa kwambiri nchoti ena mwa anawa amamwa mankhwala otalikitsa moyo ama ARV zomwe zimapangitsa kuti mchitidwe owanyanyalawo ukhale vuto lalikulu msukulu zomwe anawa amakawasiyako. Mulipoti lathu lapadera Patience Lunda akutitengera ku sukulu ya Bandawe ya ana uluma losamva komanso kuyankhula komwe izi zikuchitika. Sukulu ya Bandawe ya ophunzira uluma losamva komanso osayankhula inatsegulidwa mchaka cha 2005 ndipo pa sukuluyi pali ophunzira amene amamwa mankhwala otalikitsa moyo ARV asanu ndi atatu pa ophunzira 51 amene ali pa sukuluyi yomwe ndi ya Synod ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP. Happiness Gondwe wa zaka 17 amene si dzina lake lenileni ali mu Standard 7 ndipo kudzera mu chiyankhulo chamanja anati mbuyomu anakhalapo akudikira makolo ake kuti akamutenge ku sukulu koma palibe anabwera. Iye anati aphunzitsi ake anayesera kuwayimbira lami ya makolo ake koma samayankha ndipo izi sizinachitike kamodzi kokha. Iye ndi mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi amene akumwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Stuart Chiona anatsimikiza za vutoli ponena kuti pa zaka zisanu ndi zitatu zomwe akhala mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi izi zakhala zikuchitika. Achiona ati komiti ya sukuluyi yakhala ikumayitanitsa makolowa koma izi sizinapangitse kuti mchitidwewu uthe.
Iwo anati vuto lakula chifukwa cha kusowa chakudya pa sukuluyi chifukwa ndalama yomwe amalandira kuchokera ku boma imachedwa ndipo makolo ambiri sabwera kuzawaona nawo komanso sawatumizira zakudya. Imakhalapo nthawi makolo wena sabwera kudzatenga iyayi ndi amakhala kukhala pati pa sukulu ndeni vuto mwana uja amakhala kuti awudziwa kuti alekereredwa sakuganiziridwa komanso otero ndiye kuti sangaphunzire bwino mu class kwa mwana afuna azidziwa zoti makolo wanga akundiganizira awudziwa kuti ndinofunikira komanso ndili part of the family members. Mene zilili pano ophunzirawa amadya nsima ndi nyemba ndipo akatasinthira amadya soya pieces basi. Nthawi zina ophunzirawa amaumirizidwa kuti asadye kadzutsa vuto la chakudya likavutitsitsa. Mulangizi wa boma pa maphunziro aku primary ku Bandawe ati Nkhani Mphande anati akudziwa bwino za vutoli ndipo anati sukuluyi ikukhala ngati mtaya ophunzira ulumali osamva komanso kuyankhula. Timayesesa kuyitana msonkhano kuti tikumane ndi makolo malo ano komano vuto limakhala limodzi chifukwa choti ana amabwera pano ndochokera kutali ena ndi Blantyre ena muli Lilongwe ena ndi Mzuzu mwina tikayitana msonkhano ena mwina amalephera chifukwa cha transport komano nthawi zambiri amatithandizira nda parish reverend kutithandiza kuti anawo tione kuti tingapange plan bwanji kuti tathandize. Mbusa Louis Mwazembe ampingo wa Tiphula CCAP omwe uli pansi pa Bandawe Mission Station anati iwo akhala akupempha mamembala ampingo wawo kuti azisonkha ndalama yogulira zinthu zina zomwe anawo amafuna. Tikaona kuti apapa vuto lakulitsitsa nde timadzalowera kufunsa mipingo yathu mpresbite mwathu kuti ndi mipingo 6 yachabwino mwezi uwu mpingo wakutupite mwezi uwu mpingo wakutupite kapena bungwe la azimayi azibambo achinyamata inonso mukacheza ndi ana athu. They should feel kuti ayi sititoka tindi makolo athu. Koma ngakhale izi zili chonchi mkulu ona za chisamaliro cha anthu mboma la Nkhatabe Maxence Chagomerana anati sanalandire ripoti la mchitidwewu kuchokera ku sukuluyi koma iwo anati afufuza za nkhaniyi. Achagomerana anati ndi mlandu kuti makolo azinyanyala nawo powasiya ku sukulu osamakawatengako. Toyambirira zanofesi tena wapanga engenji makolo amene aja wani takumbutse udindo wawo azindikire kuti udindo weniweni wopereka chisamaliro kwa ana koyambirira ndo wa makolo. So ena institutions enawa akungobwera kwathandizira makolo aja. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mayhin George Jobe anati makolo ana amene akumwa mankhwala odalikitsa moyo wa ARV akuyenera kumaonetsetsa kuti ana awo sakusira panjira kumwa mankhwala awo popeza izi zimatsitsa chitetezo cha mthupi mwawo. Ndizotenda ulisa kwambiri chifukwa kuti ngati mwana angomusiya osanena uthenga uliwonse okhudzidwa moyo wake komanso samakamuona timakhala ti chipsinjo chaperekedwa kumbali ku sukulu komanso mwana uja sangati kuthandizidwa bwinobwino. Lamulo loona za chitetezo cha ana la mdziko muno limati kunyanyala mwana ndi mulandu. Kuphatikizirapo apo malamulo akulu a mdziko muno amati ana onse maka iwo amene alibe makolo aulumali komanso amene ali ndi mavuto osiyanasiyana akuyenera kukhala malo abwino komanso otetezedwa ndipo ngati sizili choncho boma litha kuthandizapo. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Kampani ya Ethanol yakonza zipinda zophunzirira kupereka makina amagetsa mphamvu ya dzuwa madesiki komanso mipando ya muofesi pa sukulu ya primary ya Majiga mboma la Nkhotakota. Poyankhula popereka zinthuzi zimene ndi za ndalama zokwana 60 million kwacha, mkulu wa kampani ya Lusuwiro Chakaniza adataganiza zothandiza ataona kuti sukuluyi imasowekera zinthuzi. Tinabweraso pompano kuzapereka mabuku amene sukulu inatipempha kuti tiathandizire. Koma titabwera titayenda tinaona kuti sukulu iyi sili mu state yabwino. Nde titaona choncho anationesanso klasi ina imene imaoneka kuti klasi iyi ana sangaphunziriremo. Titabwerera tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti tikonze klasi imeneyo. Ndi maklasi awiri block imodzi imene tayikonza tayikamonso madesk mu maklasi amenewo. Kupatula pamenepo tayika solar system imene
yaipangisa classroom imeneyo kuti ikhale ndi magesi fika pa skulu pano panalibe magesi kupatula panepo tayikaso magesi mu office ya head koma solar system imene tayikayo ndiyoti ikhozanso kukwanira maklasi ena. mkulu ona za ndondomeko ya chitukuko ku khonsolo ya Nkhotakota Dave Kapolo adayamikira kamba kathandizoli. Kwambiri ngati Nkhotakota District Council ndiwothokoza kwambiri ndi zimene achita ethical poti mangira school block komanso kutikonzera administration block. Ngati Nkhotakota District Council tini mavuto ambiri amene tikulimbana nawo kuzera maplani athu andi vuto lina lalikulu limene tikulimbana nalo mu Nkhotakota ndi kuchuluka kwa anthu amene sakutha kulemba ndi kuwerenga. So izi kubwera chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana kuphatikizapo kuchepa kwa nyumba zophunziramo. Ndiye ngati mabungwe akutithandiza chonchi kutimangira nyumba zoti ana aziphunziramo zimathandizira kuti chiwerengero cha ana kuyerekeza ndi makalasi chichepe. Choncho ana ambiri amakhala kuti aphunzira malo abwino. Muona kuti masukulu ambiri mu Nkhotakota kuphatikizapo pa majiga ana ena aphunzira pansi pa mitengo. Soyenza kuti nyumba zophunziramo nzochepa. Ophunzira okwana 76 amaliza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Zomba Theological University. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Dr. Takuze Chitsulo wati sukuluyi ikukula. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Jason Malowa. Izikateletu ku university kwathu zikutanthauza kuti ifeyo tikukula chifukwa graduation imene tinali nayoyi tatulutsa tsopano ma student oyamba kuchita graduate ndi Master of Theology and Contextual Studies. Ma students amenewa ndi amene atakhale ngati anyamula mbendera yathu kuuza dziko la Malawi enanso akubwera ambiri amene atachiteso graduate ndi Master of Theology imeneyi. Tsono mati kuti lero tinali ndi ma students about 76 amene achita graduate, ena amachita certificate, ena amachita diploma in theology, ena amachita Bachelor of Divinity, ena masters. Zinthu zimenezi zikusonyeza kuti ayi zinthu zikuyenda ndi kuti skulu yathu ikukula. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi yemwe adali mlendo olemekezeka pamwambo Professor Samson Sajidu wati nkofunikira kuti sukuluyi ilimbikire za zomangamanga. Ngati ziko tikufuna anyamata ndi asikana ophunzira kwambiri oti apangasa ukadaulo kuti zitero kwafunikira kukhala kuti pakhale ndithu zomangamanga zoti azigwisa ntchito noti one zomangamanga makompyuta ndi zina zinazi. So zinthu zimene zikumangidwa ku Zomba Theological University imene nanenera kuti zina mwa izi zikhala zogwisa ntchito ndi anyamata ndi asungwana kapena azibambo ndi azimayi amene akubwera kuzapanga what we call ma postgraduate degrees, ngati ma masters, ma PhDs. Mene nanena kuti sponsor chedwapa akhaso kuchita offer ma PhDs. So zimene zikumangidwa zoti azigwisa ntchito iwowo ndezomangamanga zofunikira kuti ma numbers ama students awophunzira obwera ku university achuluke komanso ma program oti university ikhale ikuthandiza anthu ikuthandiza ziko achuluke apanyenera kuti pakhale zomangamanga. Kampani ya Ilovo Sugar yati yachilimika kukhazikitsa njira zofuna kuchulukitsa phindu lomwe imapanga. Izi zikutsatira kutsika kwa phindu lomwe kampani yapeza kuchoka pa 57 billion kwacha mchaka cha 2023 kufika 23 billion kwacha chaka chatha. Modzi wa akuluakulu ku kampani ya Kondwani Msimuko wati kusowa kwa ndalama zakunja komanso mavuto azachuma cha dziko lino ndomwe apangitsa kuti phinduli litsike. Daniel Zimba ali ndi ripoti ili. Msimuko anena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano wawo ndi anthu omwe ali ndi masheya mu kampani yawo. Iwo ati akuganizanso zoti ayambe ulimi wa mbewu zina monga thonje kuphatikizapo ulimi wa mzimbe omwe amachita mwa zina. Chinthu choyamba ndipo
tipepese kamba kalipoti limenelo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Amalawi akuyenera kumukhulupirira potengera zitukuko zomwe apanga mzaka zinayi zapitazi. Ana akhanda amene akubadwira pa chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre tsopano azilandira chiphaso chobadwira pa chipatalachi. Ndipo mulipoti lathu lapadera Times yapeza kuti makolo ena ana aulumali osamva ndi kuyankhula akumawasiya ana awo ku sukulu zogonera konko nkosiya kuwathandiza. Mulali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.